Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mentari Rizky Nakanda Putra. Saya dari jurusan Pendidikan Guru Madrasah Ibtidaiyah, Fakultas Tarbiyah dan Keguruan dari Universitas Islam Sultan Toha Saifuddin Jambi. Dan di sini saya akan membuat suatu karya seni mozaik yang berbentuk burung. Dan di sini sudah ada alatnya ataupun bahannya, yaitu daun rambutan, daun singkong, lem kertas, spidol, pena, gunting, dan kertas. Nah, baik kawan-kawan, di sini kita akan memulai membuat karya seni mozaik. Terlebih dahulu kita mengukir daun yang kita buat, dan di sini sudah saya ukir, jadi tinggal kita potongkan. Untuk memotongnya pelan-pelan. Dan ketika kita sudah memotongnya, dan selanjutnya kita akan membuat yaitu kepalanya, dan ini adalah badannya. Dan sekarang kita akan membuat badannya. Dan di sini ada koin yang saya lupa sebutkan tadi. Dan di sini kita ukir. Kita ukir memakai spidol. Kita mengukirnya sangatlah berhati-hati dan pelan-pelan. Nah, setelah kita ukir, kita potong kembali memakai gunting. Oke. Setelah itu kita sudah memotong untuk bagian kepalanya, dan selanjutnya kita akan memotong yaitu untuk sayapnya, daun rambutan yang kering.
Setelah kita potong, kita ukir di kertas yang telah kita sediakan seperti ini. Dan sebelum kita lakukan untuk pengeleman, kita untuk mengetok ini daunnya dengan pena biar daunnya menjadi lurus. Kita kembalikan. Nah, setelah itu kita kembalikan lagi, dan setelah selesai kita akan melaksanakan untuk pengeleman. Terlebih dahulu yang kita lem adalah sayapnya. Setelah kita lem, kita tempelkan ke badannya.
akan memotong daun ubi tersebut untuk menjadikan ekor burung. Contohnya seperti ini, kita ambil di ujungnya dan kita potong. Seperti ini. Dan setelah kita memotongnya, kita tempelkan kembali memakai dengan lem. Tidak terlalu banyak, sedikit saja. Dan setelah itu kita tempelkan dan selanjutnya kita akan membuat mulutnya. Dan sebelum kita membuatnya, di sini ada kertas yang telah saya sediakan untuk membuat mulutnya ataupun paru-parunya, paruh-paruhnya. Dan setelah kita membuatnya, kita potong dengan gunting. Kita sudah memotong mulutnya atau paruhnya, dan sekarang kita akan mengelemnya. Setelah itu kita tempelkan di mana tempat yang telah dan setelah kita membuat mulutnya, dan sekarang kita akan membuat matanya. Matanya memakai spidol dan tinggal dibulat saja.
Dan ini sudah kita potong matanya, setelah itu kita lem dan kita tempelkan di sini. Dan untuk yang terakhir, kita akan membuat kakinya menggunakan spidol. Dan kita sudah membuat kakinya dan ini hasilnya. Mungkin cukup sekian dari saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.